Shvngbe svng pà mvrá deni gvray zì we lvtø̀ shvlá dòng taq ø dvdvm vjv́ng nø pvlacè nònggùn lushìlv́m gvray mòngkà nø Mati dvbùshv̀ng mòngkà 11 tut 25 ciq kèní 27 ciq vdòng taq kèní íe. Mòngkà vzv̀ng taq shvlv́m wàí Yesu vjúrøt kà. Wekvt Yesuí muqlàng rvgaq vkàngpè vpèá nà svng oqà wvnge. Kadø íe wani yvdv́ng pv̀n nø zøtnøt rv́lnøt v̄l rì nvng gvcvt paqzí v̄l rì taqkèní nàí èmáò nø cv̀mrérì svng le dvtv̄n daqà. Íe vpèá nà èwv́mshì we nø yadøni ílv́m lòng íe. Vl dv́ngte shvngbe nø vpèí ngà svng tvleshaq íe. Vpèí wa mví nìnø angcè pè svng sháò vsvng tiq gǿ gø màvl. Angcè pè nvng angí dvtv̄n a mvyǿ gǿ wegǿí wa mví nìnø vpè svng sháò vsvng tiq gǿ gø màvl wae. Shóngshø̀ng we pèmè vnvm chvngmaq deni mòngkà taq kàngpè Yesuí muqlàng rvgaq angkàngpè vpèá nà svng oqà wvnge. Kadø íe wani yvdv́ng pv̀n nø zøtnøt rv́lnøt v̄l rì nvng gvcvt paqzí v̄l rì taqkèní nàí èmáò nø cv̀mrérì svng le dètv̄n daqà wae. Gvray nvng ceng we gvrayò zøtnøt rv́lnøt nvng gvcvt paqzí rì svng nøt cipshì vsvng rì í mv̀ng nø èshøt ègv̀n lúnòe. Mati dvbùshv̀ng mòngkà 5 tut 5 ciq taq wae. Kàngpè Yesuí nø ang coqcv́nrì svng cv̀mrérìò kv́mnøt nvng nøt vlǿmshì døni muqlàng rvgaq angkàngpè vpè gvray svng nøt vlǿmshìlv́m dvshvt we íe. Nøngmaq shvngbe gø cø̀mnøt ní vlǿmshìe nø dvcìciq cúnshì we gønshaq lúnlv́m vpvtlv́m angcǿ angcèrì ílv́m dvpvt dvzaq dvkv́ngshìlv́m wàí. Mòngkà ètashìnøng we pèmè vnvm chvngmaq shvngbeí gvray mòngzø̀l lòng nvng mòngkà èshøt vtoshì leq lúnnøng shvngbe svng oqà.